Felly mae'r het wedi diosg yn osbarth Cobiau Caseg Ifanc. A dwi'n meddwl mai Gemma Paxford yw'r ferch yma. Gyda Caseg wedi magu yn Llandysul wrth gwrs. Mi oedd Gemma'n gweithio i Brydfa Menai am gyfnod. A Brydfa Menai sydd wedi magu hon. Ond eiddo Gemma Paxford i dynod Menai Courageous Lady. Ei thad i wedyn Menai Cadillwyd, mi welson ni fe yma dydd Llun dan gyfrwy. Mae wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy yn barod eleni. A'r fam wedyn Menai Countess. Felly lliw llath a cwrw, lliw unigryw iawn. Mi welson un o'r rhain ddoi, London Done to Perfection. Yn bennaf y lliw coch mae wedi bod yn mynd am, ond mae'n braf gweld lliw gwahanol mwyn rhoi amrywiaeth i'r dorf wrth gwrs. The parent wrestler with upper logging and racing legs. In third, 1-2-4-9. Yn y pellter fyna, i chi'n gweld Menai Courageous Lady a'r perchenog Miss Gemma Paxford yn amlwg wrth I bodd wedi derbyn clod a gan rhydedd gan y beirniad yma yn adran y Cobiau Cymreig i'r Caseg fagu rhwng 4 a 7 oed gyda'i hebol. Llongyfarchiadau gwresog I Gemma a hithen wneud gwaith arbennig hefyd gyda yr adran yma. Mae lliw y llath a'r cwrw yma yn fendigedig yn dyweg yn gymysgedd perffaith bron. Dwi'n meddwl bod y lliw yma yn gysylltiedig yn gryf iawn ar y cobyn. Mae yna hen linach I gael cardi llwyd nôl ochrau Ceredigion. Mi oedd yna hen feirch I gael o'r lliw yma. A braf I gweld y lliw yma'n dod trwyddo hyd heddiw. Wel, fe ddath y llath a'r cwrw yn fuddigol fyna yng nghanol y prif gylch. Dyna chi liw Menai Courageous Lady a'i pherchenog Miss Gemma Paxford wrth I bodd yn ei thywys o fran. Yr eisteddle fan hyn, llongyfarchiadau gwresog i'r ddau ohonyn nhw a'r ennill yn y categori yma i'r Cobiau Cymreig. A dosbarth y Caseg fagu 4 I 7 mlwydd oed gyda'i hebol. Mynd ar ail safle wedyn, heb anghofio'r gaseg honni. Mi ddalo hi llygad y dorf sawl blwyddyn yn ôl. Eiddo, Brian Preston, Aberlogin, Amazing Grace. Mi oedd hi'n bencampwr dan Arwyn Hughes y llynedd yn sioes I Benfro, ond yn amlwg heddi, diwrnod Menai Courageous Lady yw hi.